Il y a un truc qui me gonfle, c'est ce que j'appelle les chevaliers blancs. Le chevalier blanc, c'est un mec qui ne fait pas une remarque aux étrangers qui parlent le français avec 3 fautes par mot, mais qui tombe dans les pommes quand il voit « et » à la place de « ER ». Ils font du tri sélectif. Une anorexique qui mange du gâteau, ça fait plaisir à voir. Une obèse, ça le dégoûte. Les chevaliers blancs, ils se contentent pas de croire qu'ils sont du côté du bon, du juste et de la logique. Mais ça paraît vital pour eux d'en convaincre tout le monde au festival perpétuel des égos siliconés qu'on appelle les réseaux sociaux. Par exemple, un article qui parle d'intoxication dans certains McDo aux États-Unis, le chevalier blanc, il dégaine son commentaire comme on sort sa bite pour pisser. Mais quand est-ce que les gens vont comprendre que le McDo c'est de la merde? Merci, docteur gastronome, et heureusement que t'es là, parce que nous on pensait que fast-food ça voulait dire nutritionniste en français. Comme je suis aussi un chevalier blanc, je like ta réponse, frérot la morale. Allez, on s'encourage entre nous. Eh, regarde, il y a des ados qui ont balancé des blocs de béton sur des bagnoles du haut d'un pont. Allez, tous ensemble, les chevaliers blancs. C'est de la faute des parents. Moi, j'ai appris le respect grâce à une éducation dure, mais juste, qui fait de moi le chevalier blanc que tu vois aujourd'hui. Merci, prix Nobel de l'éducation du Moyen-Âge, mais ton commentaire, il tombe aussi comme un pavé. Il est lourd, il sert à rien et il donne mal à la tête. Les chevaliers blancs, c'est des gens qui sont fiers de ne pas mettre leur tête dans la gueule d'un crocodile ou de ne pas faire de selfie au bord d'une falaise. Comme si c'était une performance de pas être aussi con. Les chevaliers blancs, ils survolent la comédie humaine dans un grand ciel de bienséance. Comme si la justice divine leur avait confié la mission de sous-titrer la connerie du monde. Mais je l'ai toujours dit que les vaccins c'est de la merde, et puis que le gouvernement il nous la met comme ça, et que la guerre c'est dangereux, mais on m'écoute jamais. Merci, Nostradamus, d'investir ta précieuse énergie pour éduquer les simplets que nous sommes. Qui serait volontaire pour ériger une statue à ton effigie, pour saluer tes leçons d'intelligence? Bon, là, il n'y a pas grand monde, mais c'est normal, c'est parce que t'es un précurseur, un incompris. T'inquiète pas, on te rendra justice après ta mort, parce qu'à t'écouter, il n'y a que Dieu qui fait mieux que toi. Le truc bizarre avec les chevaliers blancs, c'est qu'on dirait qu'ils sont contents de rien piger. Moi, je peux pas comprendre les woke, LGBT, machin, transgenre, les smicards qui prennent un crédit bagnole alors qu'ils sont déjà endettés, et les femmes battues qui en redemandent. Moi, ça me dépasse. Si tout te dépasse, c'est peut-être juste parce que ton moteur est un peu faible, tu crois pas? Les chevaliers blancs, ils sont fiers d'être incapables de se remettre en question. Tu peux dire ce que tu veux, on ne m'enlèvera pas de l'idée que c'est l'immigration, les droitards ou les gauchias qui foutent le bordel. Chevalier blanc, les mots me manquent pour t'expliquer à quel point ta morale en plastique recyclé que tu t'es scotché tout seul sur le front te font passer pour un clown raté, applaudi par politesse par d'autres clowns ratés. Je te connais pas, mais peut-être que t'as envie de me répondre. Je crois pas que je suis un chevalier blanc. Je défends juste des valeurs qui me paraissent importantes. Bah ouais, mais on t'a rien demandé, tu crois quoi? Que les autres ils défendent les politiques corrompus, les pédophiles et les terroristes? Style, t'as le monopole du cerveau? T'as le monopole de la gueule ouverte? Ça oui. Et là, tu sais que c'est le moment de répondre non, non, je voulais pas dire ça. J'ai aussi plein de défauts. Parce que t'as au moins compris que des fois il faut redescendre de ton piédestal pour faire semblant d'être modeste, en attendant de remonter sur le cheval blanc auquel tu t'identifies, comme le propriétaire de la Lamborghini qu'on finit par confondre avec sa bagnole.